Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Dalam kitab adab atau risalat adab sulukul murid, adab akhlak bagi seorang murid yang ingin meraih kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala, disusun oleh Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Tajuk pembahasan hari ini dalam kitab ini berbicara tentang at-taharah, tentang bersuci. Bersuci dalam Islam menempati separuh daripada iman. Itu terletak kepada nilai-nilai kesucian. At-tahuru syatrul iman. Bersuci itu separuh daripada iman. Maksud daripada bersuci separuh daripada iman, ia merangkumi dua kesucian. Suci zahir, baik itu suci pakaian, suci tubuh badan, suci pada tempat, ataupun kesucian pada batin, suci hati dalam sifat-sifat, dihiasi dengan sifat-sifat yang baik, membersihkan daripada sifat-sifat yang kotor, suci minda, berpikir positif, suci minda, mengelakkan daripada negative thinking. Kedua-dua ini adalah maksud daripada bersuci di dalam Islam. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan tentang dua kategori kesucian ini, sehingga diletakkan separuh daripada iman. Di antaranya dalam surat Al-Muddathir, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Ya ayyuhal muddathir, qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir. Wa thiyabaka fatahhir, dan pakaian kamu sucikanlah ia. Merangkumi kepada pakaian yang kita pakai, dan merangkumi pakaian dalaman, pakaian hati, pakaian iman, yang ia juga mesti dipelihara kesuciannya. Oleh sebab itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil berat tentang bersuci, hatta kepada pakaian. Sehingga bila dilihat pakaian Rasulullah itu agak lusuh, sudah lama dan warnanya pudar, itu diwarnai oleh Nabi SAW. Bila tidak mampu untuk membeli pakaian yang baru, dikasih warna, namanya sibghah, yakni pewarna kain itu, supaya nampak kemas bersih pada pakaian Rasulullah SAW. Pada yang kedua, pakaian batin atau kesucian batin. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha man zakkaha, akan bertuah orang yang mensucikan hati dan jiwanya, dan akan merugi orang yang mengotori hati dan jiwanya. Dengan demikian kita memahami bersuci dalam Islam adalah merangkumi dua perkara, baik itu suci zahir dan suci batin, seperti mana saya jelaskan sebentar tadi. Dalam kitab ini berbahas berkenaan dengan bersuci pada salah satu cabang daripada cabang suci, yaitu al-wudu. Supaya saya tidak bahas terlalu lebar kepada makna suci secara keseluruhan, di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di hari tiada memberi manfaat harta dan anak-anak kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat, hati yang bersih daripada syirik, hati yang bersih daripada sifat-sifat mazmumah, sombong, takbur, rakus, hasad, dengki, riya, menunjuk, dan seterusnya daripada sifat-sifat yang mengotori hati dan jiwa. Namun kali ini bahaskan salah satu aspek suci di dalam Islam adalah mengenai al-wudu. Katanya sepatutnya bagi seorang murid itu sentiasa menjaga wudu.
dan setiap kali batal wudu hendaklah ia memperbaharui untuk berwudu. Bila ia berada dalam keadaan hadas besar, yakni seumpama pasangan suami istri setelah bersama, hendaklah jangan tidur dalam keadaan janabah. Hendaklah dia berusaha untuk berwudu jika ia ingin menunda mandinya. Kita sampai di sini dulu, kita berbahas tentang masalah wudu. Wudu mesti dilihat daripada beberapa angle, daripada beberapa sudut, dari beberapa aspek. Ia tidak hanya terhad kepada orang basuh tangan, kumur, masuk air dalam hidung, keluarkan air, basuh muka, tangan sampai siku-siku, kepala, kaki. Yang kesemua itu adalah bahagian daripada rukun-rukun wudu. Yang 4 daripada yang saya sebutkan tadi ada dalam Quran. Yang 2 adalah istinbat Al-Imam Syafi'i yang menambahkan tartib dan juga niat. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bain. Wahai orang beriman, bila kamu hendak mendirikan salat, basuhlah wajah kamu, tangan kamu sampai siku-siku, kepala kamu usap, dan kaki kamu basuh. 4. Ditambah lagi niat, innamal a'malu bin niat. Ditambah lagi tartib, tidak boleh mendahulukan anggota yang kedua sebelum anggota yang pertama. Tidak boleh seorang wudu basuh tangan dulu kemudian muka. Karena muka dulu kemudian tangan. Apa sebab? Allah sebut muka dulu, wajah dulu, kemudian tangan, kemudian kepala, kemudian kaki. Itulah tartib yang ditetapkan oleh Al-Imam Syafi'i sebagai rukun-rukun wudu. Di dalam kita berbahas tentang wudu, pada rukunnya yang wajib diketahui oleh setiap muslim dan mukmin, karena syarat sah salat itu adalah wudu. Namun pada masa yang sama, seorang muslim dan mukmin mengetahui asrarul wudu, rahasia wudu, hikmah wudu, filosofi dalam wudu, supaya seseorang tidak hanya basuh muka tanpa mengetahui kenapa muka dibasuh, membasuh tangan, kenapa tangan dibasuh, apa yang dijelaskan dalam syariat ketika seorang berwudu membasuh muka, tangan, kepala dan juga kaki. Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah ada menerangkan perkara sedemikian. Terperinci lagi dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kita yang mengambil sedikit beberapa sir dan hikmah daripada berwudu. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi menyebutkan beberapa asrarul wudu, rahasia wudu, hikmah wudu. Di antaranya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika kamu dalam keadaan marah, maka berwudulah kamu. Karena kemarahan itu adalah perbuatan syaitan. Syaitan dicipta daripada api. Maka kalau kamu marah, berwuduklah kamu seakan-akan ingin memadamkan api dengan air. Kita berbicara dalam atau Nabi ingin menerangkan dalam hadis ini bahwasanya wudu penenang kepada manusia daripada marah. Wudu itu pembawa sakinah kepada seseorang ketika beremosi. Wudu menjadi benteng kepada seseorang daripada gangguan syaitan yang mengusik kemarahan seseorang. Kita memahami dalam hal ini bahwa ada kaitan antara emosi kita dengan perbuatan wudu. Walaupun secara akal, apa kaitan kita emosi di dalam marah ini kan? Kemudian kita basuh muka, basuh tangan, basuh kaki, dan basuh kepala, basuh kaki. Apa kaitannya? Yang marah, yang geram itu di dalam sini. Ya, oleh karena wudu itu mempunyai akses rohani, akses pembersihan hati dan jiwa.
yang ditetapkan dalam syariat. Oleh sebab itu dijadikan oleh syariat bahwasanya penenang seseorang daripada emosi itu adalah dengan berwudu. Banyak perkara yang seseorang kalau dalam keadaan emosi atau dalam keadaan runsing atau dalam keadaan marah atau dalam keadaan sedih, ubatnya adalah dengan ibadah. Ubatnya dengan berzikir, penawarnya dengan berzikir. Ketika ada seorang marah dan lehernya itu memerah karena dia sedang meluahkan emosinya, kata baginda Rasulullah, saya tahu satu kalimat kalau dibaca oleh orang ini akan hilang marah itu daripada orang ini. Apa itu? Qul a'udzubillahi minasyaitonirrajim. So ketika dalam keadaan emosi merah, ya kan, yang dijadikan solusi itu zikir. Mungkin orang boleh tepuk dada sini, pegang, usap sini, tenang bang, tenang bang. Nah, bolehlah. Tapi ini tibbun nabawi, yakni ubat daripada Nabi SAW. Bila seseorang dalam keadaan emosi atau marah, penawarnya adalah daripada zikir atau ibadah. Hadis yang cukup masyhur, saya yakin semuanya pernah mendengar tentang Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu ardah, ketika ditugaskan oleh Nabi untuk menjaga stok yang menyimpan makanan bagi kaum muslimin di Baitul Mal. Pada satu malam ada seorang lelaki datang mencuri makanan itu dan ditangkap oleh Abu Hurairah. Katanya, aku laporkan kamu kepada Rasulullah. Lelaki itu mengatakan, mohon maaf, saya ini terpaksa, saya ini miskin, saya ini lapar, terpaksa saya mencuri. Abu Hurairah kasihan tengok lelaki ini, maka dilepaskan dan dia berjanji tak akan mencuri sekali lagi. Esok hari jumpa dengan Rasulullah. Katanya kata Rasulullah, ma fa'ala asiruka al-bariha. Abu Hurairah, apa cerita orang kau tangkap semalam tu? Kata Abu Hurairah, ya Rasulullah, dia mengadu kepada aku, dia susah dan miskin, jadi aku lepaskan dia. Kata Nabi, dia akan balik malam ini untuk mencuri. So malam itu kembali memang betul ditangkap lagi oleh Abu Hurairah. Katanya, kali ini aku serahkan kau kepada Rasulullah. Dengan caranya untuk cari alasan, Abu Hurairah ini lembut hatinya, dimaafkan kali yang kedua. Kata baginda Rasulullah, macam mana kali ya Rasulullah, dia sekali lagi minta maaf, tak akan buat sekali lagi. Kata Nabi, dia akan balik lagi melakukan sampai 3 kali. Kali yang ketiga kena tangkap. Kata lelaki ini mengatakan, ya Abu Hurairah, apa kata engkau lepaskan aku bagi kepada engkau satu nasihat yang bermanfaat untuk akhirat. Kalau apa itu? Katanya, kalau engkau tidur baca ayat kursi. Kalau engkau tidur baca ayat kursi, engkau tidak akan didekati oleh syaitan. Dilepaskan oleh Abu Hurairah. Esok hari jumpa dengan Nabi SAW. Katanya, ya Rasulullah, dia mengatakan begini dan begitu. Kata baginda Rasulullah mengatakan, sadaqaka wa huwa kadzub. Kata-kata dia kepada kamu itu betul walaupun dia penipu. Ya Abu Hurairah, kamu tahu siapa kamu tangkap 3 kali ini? Dan katanya, aku tak tahu. Itu adalah syaitan. Menyerupai lelaki dan dia mencuri untuk makan. Dengan demikian kita tahu syaitan pun makan juga. Tapi dia bagi tahu kepada Abu Hurairah, katanya, kalau kamu hendak tidur baca ayat kursi, syaitan tidak akan mendekat kepada kamu. Kalau bermakna benteng kepada seseorang daripada gangguan syaitan, itu adalah membaca ayat kursi ketika hendak tidur, tidak didekati oleh syaitan. Yani bila dia berwuduk dan membaca ayat al-kursi. Dan dalam hal ini kita ada beberapa amal ibadah yang menjadi pendinding antara manusia dengan syaitan. Di antaranya adalah al-wudu untuk menjaga emosi, al-wudu untuk tidak mudah diganggu oleh syaitan, al-wudu menjadi sebab wasilah untuk seseorang meraih mahabbah dari Allah. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah suka kepada orang yang bertaubat dan orang yang suka bersuci. Hada sebahagian daripada hikmah atau asrar al-wudu.
Dalam hadis yang lain baginda bersabda, tidak ada seorang berwudu membasuh wajahnya kecuali Allah akan membersihkan dosa daripada seluruh wajahnya, termasuk daripada rambut pada bulu matanya. Tidak berwudu kepada membasuh kedua tangannya kecuali akan dihapuskan dosa, sampai dosa kalau ada di bawah kukunya pun akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada orang berwudu mengusap kepalanya melainkan sebanyak rambut yang diusap sebanyak itu dosa akan diampunkan. Tidak ada orang berwudu membasuh kakinya kecuali akan dihapuskan dosa daripada kakinya sehingga dosa yang ada di bawah kuku pada kakinya. Dengan kata lain, wudu ini adalah pembersih kepada dosa. Wudu ini penjaga kepada anggota badan yang diusap pada wudu untuk melakukan dosa sekali lagi. Jadi punya dua fungsi, penghapus dan pendinding daripada melakukan dosa sekali lagi. Kita hari-hari mata ni kan tengok macam-macam. Orang yang menjaga wudu melakukan dosa, menginsafi perbuatan dosanya, mengakui kalau ini perbuatan dosa, berbeza dengan orang melihat dosa sementara ia tidak mengaku atau tidak merasa dirinya berbuat dosa. Yang membezakan antara keduanya adalah hati. Seseorang ketika melihat dosa, aku buat dosa, at least paling tidak dia sedar melakukan dosa, berbandingkan dengan orang melihat berbuat dosa dengan matanya, tak merasa berbuat dosa sehingga tak merasa bersalah dengan perbuatan itu. Yang berbuat sesuatu dosa, menyadari kalau itu dosa, paling tidak dia berusaha untuk tidak melakukan dosa. Berbeza dengan orang yang melihat dosa dan tidak menganggap dirinya berdosa, so dia akan buat macam hal biasa sahaja. Wudu menyadarkan kepada seseorang untuk tidak melakukan dosa disebabkan oleh kerana dia merasa sudah apa yang ada pada wajahnya, dosa mata, dosa telinga, dosa tangan, yang dihapus setelah ia berwudu, ia akan berusaha untuk tidak mengotori sekali lagi dengan dosa pada matanya, pada telinganya, pada tangannya, dan juga kepada kakinya. Ini sebahagian daripada asrar al-wudu. Yang ketiga, rahasia daripada wudu atau sirrul wudu. Qal yub'atsu ummati yaumal qiyamati ghurran muhajjalin min atharil wudu. Qal umatku di hari kiamat nanti akan dibangkitkan dalam keadaan bercahaya pada tubuh badannya kerana kesan pada wudu. Ini baginda Rasulullah ditanya, ya Rasulullah, bagaimana engkau menyadari umatmu nanti di hari kiamat? Kalau orang kumpul ramai di padang mahsyar, macam mana Nabi boleh tahu yang mana satu umatnya, yang mana satu umat Nabi-Nabi yang terdahulu? Karena di padang mahsyar semuanya kumpul. Dia tak ada di padang mahsyar nanti, Malaysian people di sini. Dia tak ada. Semua di tempat yang sama. Dah tak ada lagi pasport, tak ada lagi IC. Semuanya sama. Akan menunggu giliran untuk berhadapan dengan Allah Ta'ala. Kata baginda Rasulullah ketika ditanya, macam mana engkau dapat mengenali umatmu? Katanya, aku dapat mengenali umatku pada anggota wudu ada cahaya. Ghurran muhajjalin. Ghur itu kesan wudu pada bahagian wajah. Muhajjalin kesan wudu pada tangan dan juga kaki. Yang akan berubah ini anggota yang kita gunakan untuk berwudu dengan digantikan cahaya di hari kiamat nanti. Kesan daripada berwudu, dengan kata lain yang tidak berwudu tidak akan dilihat kesan nur pada anggota wudunya. Ini beberapa hal terkait dengan asrar al-wudu, rahasia atau filosofi daripada al-wudu. Al-Imam Al-Ghazali dalam kitab Bidatul Hidayah ada menerangkan kenapa orang berwudu dengan berkumur-kumur, dengan harapan agar supaya lidahnya ini basah dengan zikir kepada Allah seperti mana dibasahi dengan air, dengan harapan agar supaya lidahnya boleh mengucap la ilaha illallah di akhir hayatnya sebelum berpisah daripada dunia ini, dengan harapan agar supaya lidahnya boleh menjawab soalan mungkar dan nakir ketika di barzakh. Ini semua hikmah dalam wudu, sehingga orang ketika berkumur-kumur tidak hanya ingin membersihkan sisa makanan pada mulut,
tapi memikirkan supaya saya boleh jawab betul ketika saya boleh mengucap sebelum berpisah daripada dunia ini, boleh menjawab soalan mungkar dan nakir, dan juga boleh banyak berzikir atau basah dengan zikrullah. Ketika ditanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, amal baik ini terlalu banyak, apa yang boleh saya amalkan dan saya konsisten dengan amal itu? Katanya, la yazalu lisanuka radban bi dzikrillah, hendaklah lidah kamu basah dengan zikir kepada Allah. Seperti mana kita membasahi mulut ketika berwudu, dengan harapan agar supaya lidah ini basah dengan zikrullah. Masuk air ke dalam hidung dan mengeluarkan air daripada hidung. Kata Imam Al-Ghazali mengatakan, ketika memasukkan air ke dalam hidung, mengingati bahawa hidung ini fungsinya adalah mencium, sehingga sesuatu yang wangi kita sedap untuk menghidunya. Kalau suatu busuk, maka kita tutup hidung kita karena bau busuk. Selain daripada fungsi hidung ini mencium apa yang ada di atas muka bumi ini dan boleh membezakan yang mana yang baik, yang mana yang tidak, demikian hidung ini juga nanti di akhirat akan menghidu yang wangi dan juga menghidu yang busuk. Menghidu yang wangi, bau syurga. 500 tahun dalam hadis itu dapat dicium bau wangi syurga. Jarak untuk belum sampai ke syurga itu sudah dicium bau wanginya. Demikian juga bau busuk neraka. Dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, di antara yang ditunjuk oleh Allah kepada baginda Rasulullah ketika pergi Mi'raj, katanya menghidu bau wangi. Kata baginda Rasulullah, Jibril, ini bau wangi apa? Kali ini bau wangi Masyutah, seorang perempuan yang menyikat rambut putrinya Firaun, yang dia ketika sikat tu jatuh diambil bismillah. Kata putri Firaun mengatakan, ada Tuhan selain ayahku kah? Ya, Allah Tuhanku, Tuhanmu dan Tuhan ayahmu. Direport kepada Firaun, maka dihukum dia dan keluarganya sekali untuk diletakkan di satu periuk besar, dikasih letakkan minyak panas sehingga masing-masing keluarganya dicampakkan. Kata Masyitah mengatakan, saya mahu saya dan keluarga saya tulangnya itu diletakkan di satu tempat. Itu permintaan saya. Mengatakan kepada Firaun, katanya dipenuhi permintaan itu karena dia sabat dalam kebenaran, maka dijadikan ingatan kepada Rasulullah pada peristiwa Isra dan Mi'raj, mencium bau wangi Masyitah, bukan merujuk kepada wanginya perempuan, tetapi perbuatan seorang perempuan itu di dalam mempertahankan kebenaran. Dan ini bahagian daripada hidung. Ketika masukkan air ke dalam hidung dan mengeluarkannya, ketika masukkan, ya Allah anugerahkan ini hidung mencium bau syurga. Ketika mengeluarkan air, ya Allah janganlah hidung ini mencium bau neraka. Ketika basuh muka, adalah dengan harapan dua keadaan pada wajah nanti di hari kiamat, imma wajah yang bercahaya atau wajah yang gelap. Wujuhu yawma idzin nadhirah. Di hari kiamat nanti ada wajah-wajah nadhirah yang bercahaya, ila rabbiha nadhirah. Wa wujuhu yawma idzin basirah. Ada wajah yang kedua di hari kiamat nanti adalah wajah yang gelap, yang menakutkan. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Dalam Al-Quran Allah berfirman, di hari kiamat nanti ini ada wajah yang bercahaya, ada wajah yang hitam gelap. Bukan karena kulitnya, tapi karena amal perbuatannya. Ketika membasuh wajah seseorang mengingati, adakah wajah saya termasuk yang bercahaya atau sebaliknya. Jadi ketika basuh muka, ya Allah jadikan wajah saya ini bercahaya, atau at least paling tidak mengingati agar supaya wajah ini dengan wudu, moga-moga digolongkan dalam golongan orang-orang yang memiliki cahaya pada wajahnya. Ketika basuh tangan, yakni kita dalam wudu ini dibawa oleh Imam Al-Ghazali rihlah menuju alam akhirat, ada di padang mahsyar. Kalau seorang boleh menghayati dalam wudunya seperti dikupas oleh Imam Al-Ghazali, tak ada orang nak sembang-sembang masa wudu. Dia pasti akan khusyuk ketika berwudu, sebab dia dibawa kepada satu keadaan yang dia akan menuju kepada alam itu. Katanya ketika membasuh tangan dengan sebelah kanan dan kiri, mengingat firman Allah Subhanahu wa taala,
wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Orang terima kitab dengan tangan kanannya dia gembira. Ketika membasuh tangan kirinya, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Menerima kitab dengan tangan kirinya masuk neraka sa'ir wal iyad billah. Jadi basuh tangan, ingat ini tangan yang akan tergerak nanti, yang ini ke yang ini. Hari ini kita boleh gerakkan sesuka kita, tapi nanti dia akan bergerak sendiri. Tergantung konten daripada kitab yang akan diterima itu apa. Kalau baik, tangan kanan yang macam ada magnet. Kalau buruk, nak gerak tangan kanan dia kaku, macam tak boleh dia. Tangan kiri akan mudah untuk bergerak disebabkan oleh kerana isi pada kitab tersebut. Ketika basuh tangan, mengingati tentang peristiwa tersebut. Ketika basuh kepala atau mengusap kepala, mengingati tentang adanya orang-orang yang akan dinaungi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan naungan, tiada naungan kecuali naungannya Allah, atau orang dicampakkan ke dalam neraka yang bermula dengan kepalanya dulu sebelum anggota badan yang lainnya. Sehingga ketika mengusap kepala, memohon kepada Allah untuk dilindungi dan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan naungannya dan dijauhkan daripada azab api neraka. Ini ketika basuh kepala. Ketika basuh kaki, mengingati perjalanan seseorang melintasi as-sirat. Wa in minkum illa wariduha. Setiap kamu pasti akan melintasi kepada neraka Jahannam. Maknanya di as-sirat, jembatan yang akan dibentangkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi setiap orang akan lalu di sirat tersebut. Jadi dalam wudu ini bermula daripada kita basuh muka, tangan, kepala dan kaki, kita dibawa di alam akhirat. Dengan demikian, seorang perlu ketika berwudu penghayatan kepada makna itu. Jadi dia bukan hanya basuh muka saja, tapi ingat implikasi daripada muka, implikasi daripada tangan, implikasi pada kepala, implikasi daripada kaki. Ini asrar, sebahagian asir, rahasia yang ada pada al-wudu. Kata Imam Al-Haddad mengatakan, setiap kali kamu dalam keadaan batal air sembahyang, maka berwuduklah sekali lagi. Yang tak semestinya berwuduk ketika hendak sembahyang sahaja, walaupun wajib untuk salat, tawaf, pegang Quran dan menyentuh Quran, wajib dalam keadaan berwuduk. Salat, tawaf, pegang Quran, bawa Quran. Apa beza bawa dengan pegang? Kalau pegang, sentuh saja macam ni, mungkin dia tak bawa. Tapi kalau bawa, mungkin tak sentuh. Dia ada beg, letakkan Quran di dalamnya. Dia tak sentuh itu Quran, tapi dia bawa itu Quran. Kalau dalam beg itu hanya Quran sahaja, maka dia kena ambil wudu, karena dia termasuk orang membawa Quranul Karim. Melainkan dalam beg itu ada kitab-kitab yang lainnya yang ia perlu untuk membawa. Kalau tidak dalam keadaan berwudu, maka boleh membawa beg tersebut. Dan dalam hal ini berwudu wajib dalam 4 sebab yang saya sebutkan sebentar tadi. Namun sentiasa juga ketika batal air sembahyang untuk memperbaharui wudu walaupun tidak melakukan 4 perkara tersebut. Hikmahnya adalah dikupas oleh baginda Rasulullah pada peristiwa Isra dan Mi'raj. Ketika beliau masuk ke dalam syurga, kembali, ini dalam hadis yang sahih, ketika jumpa dengan Bilal balik daripada Isra dan Mi'raj, Nabi mengatakan kepada Bilal, Bilal, aku pergi ke Isra Mi'raj, masuk dalam syurga, mendengar suara langkah kaki engkau di hadapan aku. Yani engkau punya selipar, aku dengar suara langkah kakimu di syurga. Amal apa yang kamu buat sehingga Allah menunjukkan kepada aku suara langkah kaki kamu? Katanya Rasulullah, setiap kali saya batal air sembahyang atau tidak dalam keadaan berwudu, akan berwudu dan salat 2 rakaat wudu. Menjaga wudu dan salat 2 rakaat wudu, itu yang menjadi sebab Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada Rasulullah amal ibadahnya Bilal, dan ditunjukkan ia itu dalam syurga. Ia menunjukkan bahwasanya wudu ini adalah asbab untuk meraih syurganya Allah Subhanahu wa taala. Ini mukaddimah pada asrar al-wudu. Dan hendaklah kamu tidak tidur kecuali dalam keadaan berwudu. Berwudu ini disunnahkan dalam beberapa keadaan.
wajib pada 4 perkara yang saya sebut tadi. Wajib wudu ketika salat, baik itu salat sunnah, baik itu salat apatah lagi salat wajib, salat jenazah, termasuk sujud tilawah atau sujud syukur, mesti dalam keadaan wudu. Yang kedua, wudu atau sunnah dalam berwudu. Bila sunnah dalam berwudu? Ketika hendak tidur. Seperti mana saya sebutkan dalilnya di awal tadi. Ketika hendak hadir majlis ta'lim. Katanya dahulu dikatakan kalau orang hadir majlis ilmu tanpa berwudu, umpama orang pergi berperang tanpa membawa senjata. Yang ketiga, hendaklah berwudu ketika ingin pergi ke masjid. Wudunya di rumah, bukan di masjid. Kan boleh juga wudu kat masjid, memang boleh, di mana saja wudu boleh. Cuma fadilah untuk mendapatkan anugerah tetamu kepada Allah bila wudu di rumah. Barang siapa wudu di rumahnya lalu datang pergi ke rumah Allah, maka dia menjadi tetamu kepada Allah. Maka layaklah dia untuk dilayan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika ia keluar daripada rumahnya sudah dalam keadaan berwudu. Nah, hada anjuran untuk berwudu bukan hanya ketika melakukan yang wajib sahaja, tetapi yang sunnah. Menghadiri majlis ilmu sunnah berwudu, bermusafir sunnah berwudu, menghadiri majlis ilmu sebagaimana saya sebutkan tadi sunnah berwudu, dan juga i'tikaf sunnah berwudu. Naam. Beliau mengatakan untuk kita dapat menjaga wudu, kurang makan. Karena orang yang banyak makan, banyak untuk buat benda yang boleh membatalkan wudu itu sendiri. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, hendaklah kamu mengambil langkah-langkah menjaga wudu ini supaya kekal, supaya lama, adalah dengan sedikit makan. Karena orang yang banyak makan, maka susah dia untuk menjaga wudu. Dan sesungguhnya sedikit dalam makan boleh membantu seseorang untuk bangun malam, qiyamul lail, dan ia adalah pembangkit seseorang untuk melakukan ketaatan. Kaitan makan dengan ibadah. Kita kalau makan ini, kalau dari segi hukum fiqh, makan tu hukumnya mubah, harus. Anda mau makan silakan, tidak makan pun silakan. Yang penting jangan memudaratkan diri sendiri. Cuma permasalahannya adalah kita tidak diajarkan dalam Islam makan ini sebagai satu keperluan untuk hidup. Tidak demikian. Buktinya Allah Subhanahu wa taala menceritakan dalam Quran, orang tidak makan boleh hidup. Dalam Quran dikatakan demikian. Ashabul Kahf 300 tahun lebih dia tidur, tak makan, tak minum. Boleh okey je. Itu kan satu hal pengecualian. Okeylah, pengecualian, tak pengecualian, itu karamah, itu satu khusus keistimewaan. Intinya ada orang di dalam Quran tidak makan tapi dia boleh hidup. Walaupun sunnatullah adalah makan. Cuma kita tidak diajar untuk makan itu hanya untuk kenyang atau untuk melangsungkan kehidupan. Tapi kita diperintahkan makan itu ada filosofinya juga. Kenapa di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang makan? Baik itu di dunia disuruh makan, di akhirat kita disuruh makan. Di dunia kita disuruh minum, di akhirat kita disuruh minum. Karena itu perkara biasa, keperluan hari-hari. Untuk apa masih diberitahu kalau itu dah common kita perlukan? Untuk apa agaknya Allah suruh makan sementara makan itu dah memang benda yang common, tak boleh tidak. Allah ingin menyampaikan risalah, message, hikmah pada makan supaya orang tidak hanya fokus kepada makan seperti mana hayawan juga makan.
Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam surat Al-Ahqaf, Allah berfirman, "Walladzina kafaru innama ya'kuluna ma ya'kuluna kama ta'kulul an'am." Dan orang-orang kafir itu makan seperti mana binatang ternak makan. Kenapa perumpamaan diberikan oleh Allah pada orang kafir makan seperti binatang ternak? Yakni ini ketika sifat makan itu hilang di hati seseorang tentang objektif pada makan, maka makannya orang itu tidak ubah dengan makannya makhluk-makhluk yang lain seperti hayawan dan binatang. Lalu apa objektif orang makan itu? Kita dalam Quran, Allah ketika berbicara tentang makan itu mesti ada penjelasan kenapa kita disuruh makan. Seperti kulu halalan thayyiban, makanlah halal yang baik. So, mesti ada tambahan halal dan baik. Kulu minat thayyiban, makanlah kamu makanan yang thayyib. Makanlah kamu dan janganlah kamu melampau atau membazir. Kulu washrabu wa la tusrifu, makan kamu, minum, tapi jangan melampau, jangan berlebihan. Ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa amalu shalihan, wahai sekalian rasul, makan kamu. Masa makan saja mesti disuruh? Filosofi makan tuh. Kulu minat thayyibat, makanlah kamu dengan makanan yang thayyib. Apa itu thayyib? Thayyib itu merangkumi dua. Thayyib pada zat, makanan yang dimakan itu halal. Halal pada zatnya, halal pada sumber membelinya, sumber membuatnya. Yang kedua, selektif dalam memilih makanan untuk kita makan. Kita berbicara tentang makanan bergizi, menjaga kesehatan, bla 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 kan. Adakah Islam ada memainkan peranan dalam selektif makanan? Ya, ayat yang kita baca sebentar tadi itu ayat menunjukkan selektif dalam kita memilih makanan. Makanan yang halal belum tentu baik, tapi makanan yang baik confirm halal. Kalau orang ada penyakit diabetes, minum teh tarik 3 cawan gula contoh. Dari segi zatnya itu gula halal dan juga teh tarik pun juga halal, tapi dia tak baik jika mengundang kemudaratan. Orang ada penyakit tertentu, darah tinggi, mungkin boleh makan makanan yang halal, tapi ada makanan yang boleh menaikkan darah tingginya. Makan durian musangking contohnya. Musangkingnya halal, tapi pemakannya itu. Dan dalam pemakanan itu sendiri Allah ketika menyebutkan thayyib itu selektif. Halal pada zatnya, halal pada sumber pembeliannya, thayyib bagi pemakan, orang yang makan itu supaya makanan itu tidak memudaratkan, justru memberi manfaat dan kebaikan pada tubuh badan seseorang. Kita diatur dalam makan. Katanya tidaklah anak Adam itu memenuhi bekas pada tubuh badannya yang lebih berbahaya berbandingkan perutnya sendiri. Cukup anak Adam itu bila makan makanan luqaimat. Luqaimat, kalau luqmah itu satu suap, kalau luqaimah satu suapan kecil. Kita dianjurkan kalau makan itu bukan terus main tak berhenti mulut ini daripada kita masukkan makanan, tapi kita ambil makanan
Masukkan dalam mulut, dikunyah dulu. Untuk memudahkan kunyahan, jangan banyak-banyak diletakkan di mulut. Jika banyak meletakkan makanan di mulut, nak mengunyah letih, so dia telan macam tu. Dengan begitu penghadaman pun akan menjadi berat. Jadi katanya luqaimat, suapan-suapan kecil, supaya mudah kunyahan, supaya mudah penghadaman. Jika tidak, tak dikunyah, ditelan, perut jadi berat, macam-macam penyakit yang akan timbul disebabkan oleh kerana pemakanan. Kita pergi mana-mana doktor, kalau ingin kuruskan badan, jaga makan. Kalau ingin selamat daripada perut buncit, jaga makan. Semua akan merujuk kepada jaga makan. Untuk tidak kembang perut ke depan, malam jangan makan, ya kan? Dan dalam hal ini, di dalam kita makan ini ada asir, ada rahasianya, sebagaimana saya jelaskan di dalam Al-Quranul Karim tentang sifat makan dan minum. Jangan berlebihan, selektif dalam makanan, dan yang saya sebutkan di awal tadi, ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu shaliha. Wahai sekalian rasul, makanlah kamu makanan yang thayyib, halal dan baik, wa'malu shaliha, dan beramallah kamu dengan amal yang saleh. Di sini Allah iringkan perintah makan dan juga amal, supaya seseorang ketika makan berfikir amal apa yang patut saya lakukan daripada rezeki yang Allah kasih kepada saya berupa makanan. Tsumma la tus'aluna yawma idzin 'anin na'im. Kamu akan disoal oleh Allah tentang nikmat yang diberi, termasuk adalah nikmat makanan. Ini dah masuk isyak kah? Dah masuk? Seminit lagi. Nah, mulihada gal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila makan tidak pernah kenyang. Yang ini berhenti sebelum kenyang. Nahnu qaumun, kita adalah satu kaum tidak makan kecuali dalam keadaan lapar. Bila kami lapar, maka kami makan tak berhenti sebelum kenyang. Kedua-dua ini menjadi tips untuk kesehatan tubuh badan, yakni berhenti sebelum kenyang dan makan ketika lapar. Jangan kalau kita punya cara gaya hidup makan sekarang ini agak mencabar, bukan agak, memang pun mencabar, karena makanan macam-macam dan syahiyah, selera itu tak boleh dikawal. So pagi tom yam, malam nasi lemak, belum roti canai, belum capati, belum lagi campur durian, belum lagi tertarik, belum lagi sirap, belum lagi TO. So, semua masuk di mana? Tempat yang satu, yaitu perut. Jaga makan, kamu sehat. Allahu Akbar, Rasulullah
حي على حي على حي على حي على وابعثه مقاما محمودا اللهم نسألك العفو والعافية والعافية الدائمة في الدنيا والدنيا والآخرة صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم الحمد لله. Satu hari baginda Rasulullah makan korma dengan tembikai. Satu korma kemudian makan tembikai. Katanya yang ini mengimbangi yang ini. Korma panas, tembikai sejuk. Jadi kalau ini makan korma itu panas, mungkin badan kita jadi panas. Adanya tembikai untuk yakni menetralkan daripada khasiat korma itu. Bukankah ini bahagian daripada tips menjaga kesehatan pada tubuh badan mengikut apa yang diajar oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kemudian Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad ada menerangkan tentang bahaya orang kalau tidak menjaga makan. Katanya, barang siapa orang yang terlalu banyak makan, maka ia akan menjadi keras hatinya. Orang yang banyak makan, maka akan menjadi keras hatinya. Kalau tadi dibahaskan untuk kita dapat menjaga wudhu itu panjang dan tidak mudah batal, adalah caranya menjaga makan. Menjaga makan maksudnya adalah sedikit pada makan, berhenti sebelum kenyang. Itu akan menyebabkan wudhu kita akan menjadi panjang, berpanjangan. Banyak makan akan menyebabkan mudah untuk batal air sembahyang. Selain daripada itu, katanya makan ini kalau terlalu banyak akan menyebabkan seorang menjadi keras hati. Apa sebab? Bila orang itu makannya banyak, akan menyebabkan dia malas untuk bergerak. Bila malas bergerak, mulut yang tak mau berhenti untuk bercakap. Oleh sebab itu kalau kita pergi ke kedai yang sampai malam tu kan, mesti sikit potato, lepas tu habis tambah lagi banyak sembang cakap, disebabkan oleh kerana sambil mencicipi makanan yang berpanjangan. Dan dalam hal ini kata beliau, barang siapa yang tidak menjaga makannya atau terlalu banyak akan menyebabkan kerasnya hati dan beratnya tubuh badan untuk melakukan amal kebaikan. Karena kalau sudah perut ini kenyang, nak bergerak pun malas, sehingga akhirnya lebih banyak duduk dan kurang dalam beribadah. Yang ketiga, katanya kasratul akli tad'u ila kasratin naumi wal kalam. Kalau orang yang banyak makan akan banyak berbicara dan banyak tidur. Sehingga kalau dia banyak bercakap akan banyak salah, kalau banyak tidur maka kurang dalam
beramal. Wal muridu, adapun seorang murid itu hendaklah dia menjaga pada makanannya untuk tidak terlalu banyak dalam berbicara dan tidak terlalu banyak dalam tidur, kerana banyak tidur akan merugikan ia dalam menggunakan masa untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma tengah hari. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada mereka berdua, kenapa kamu tengah hari ini kamu keluar? Katanya Rasulullah, akhrajana al-ju', ya Rasulullah, kami keluar sebab kami lapar. Maknanya lapar keluar tu nak cari orang boleh jemput ke rumahnya. Kod siapa boleh jemput ke rumahnya? Tak ada siapa yang terjumpa. Awalnya Sayyidina Umar keluar nak cari orang jemput beliau, jumpa dengan Sayyidina Abu Bakar, diharap boleh dijemput. Ternyata Sayyidina Abu Bakar pun juga mencari orang boleh jemput beliau. Akhirnya kedua-dua jumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bertanya, kamu juga keluar kenapa tengah hari seperti ini Rasulullah? Gal akhrajani al-ju', akhrajani alladhi akhrajakuma, yang menyebabkan saya keluar sebab yang sama kamu keluar, yakni aku lapar. Jom kita pergi ke rumahnya Abu Haytham ibn Tayhan, salah seorang sahabat Ansar. Maka ketika sampai di rumahnya, kata Abu Haytham, aku bertuah hari ini karena didatangi tetamu Rasulullah dan dua orang sahabat Nabi yang mulia. Maka kata Abu Haytham, tunggu untuk aku hidangkan makanan, yakni sembelih kambing. Sementara menunggu kambing itu masak, dihidangkan korma. Itu sebab katanya sebahagian orang katanya makan buah ini setelah makan atau sebelum makan. Biasanya buah setelah makan, tapi sebagian yang lain mengatakan buah sebelum makan. Apa sebab? Sebab Nabi dihidangkan korma dulu dan itu termasuk buah-buahan sebelum makan. Jadi dihidangkan korma, kemudian dihidangkan makanan. Ketika dihidangkan makanan daging dan Nabi makan, kemudian Nabi bersabda, "Tsumma la tus'alunna yawma idzin 'anil na'im." Ini makanan yang kamu makan, kamu akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang kamu dah guna pada rezeki makanan yang dihidangkan kepada kamu, yakni pertanggungjawaban amal solehnya pada makanan yang ia melahirkan energi pada tubuh badan seseorang. Kata Imam Sahal bin Abdullah At-Tusturi, katanya, man akala al-halala ata'at jawarihuhu sya'a aba, wa man akala al-harama asad jawarihuhu sya'a am aba. Orang yang makan makanan yang halal, mudahlah tubuh badan untuk berbuat taat, dia nak atau dia tak nak. Tapi orang yang makan makanan yang haram, tubuh badannya mudah melakukan maksiat, dia nak atau dia tak nak. Makan ada hubung kait dengan amal, bergantung cara kita makan, itulah yang akan didapat dan dihasilkan daripada amal. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah untuk kita sentiasa menjaga bersuci, suci zahir dan suci batin. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita rezeki yang halal dan mudah-mudahan diberikan kesehatan jasmani, kesehatan rohani ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala wa na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan wa inna ala siyam wal qiyam wa tilawatil Qur'an wa ihfadhna min al-atham ya aziz ya allam ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Yuwaffiq at-talabah, mudah-mudahan pelajar akan menghadapi exam, mudah-mudahan dapat berjaya semua insyaallah. Saya difahamkan tak lama lagi ada exam, mudah-mudahan semuanya dapat menjawab dengan betul dan mendapatkan nilai yang tinggi. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala sahbihi wasallam walhamdulillah.